Au kitai pan nyau betemu baru diatu uhh bala mayuh ninga ka ensera Telajan Nempap Bukit Tumpur Nyadi Emperan Tedung Nyengkung Mantuk Melit Iku Bebelit Dalam Bulan. Iya ke napat ke indu ke dipadah ka antu dalam mimpi iya dasuh antu tu diambi ke bini iya. Jalai ba tusun ke 17 nyin kemari kitai udah ninga ke iya tu datai ba menua ke betuai ka dua iku orang iya nya Aya Rengayong seduai Pengiran Jurai. Nyadi seduai dua iku nya tadi sama bela bisi anak dara anak dara kena diumbung seduai adi datas meligai. Kating-kating ba tengan langit dia. Nyadi siku nya tadi uhh anak dara iya Rengayong iya ke benama Dayang Linggang Nengeri. Lalu siku nya anak Pengiran Jurai iya ke benama Kemeli Kemantan Padi. Dami mimpi nyadi raja kemelat bunga lensat dami kenyap tinduk lina. Manah penapat nama orang indu tu tadi anak Pengiran Jurai. Nya alai sida iya pan nyau rami mega laban Telajan tu madah kediri endang ka mai indu dua iku nya ke bini iya. Nyau setuju mega Aya Rengayong enggau Pengiran Jurai nya alai orang pan lalu rami, rami besai ba nengeri nya tadi. Macham utai dibantai ke terajan tu iya nya lebih agi utai ke dikumbai enjin didin ke alai utai pansut enda dikala peda orang. Bala kuli megai pemakai pansut semua nyadung diberi ngagai orang. Nya alai orang penyu chukup utai dempa semua. Udah nya tadi tanyu bendar meh orang makai ngirup semua bala pengabang nyu abis ngelu pala. Lelaki indu tuai biak. Nadai enda chukup makai. Au. Nya alai tembu orang makai nya baru bala indu lalu betabuh. Nya alai aya ngayung seduai pengiran uhh jurai tu dulu beranchau tikai udah nya lalu ditangkan ke bini seduai iya iya ke penama Sudan Jamban Bulan Indai Dayang Linggang Nengeri. Siku nya Lulong Ambong Menua Indai Kemeli Kepantan Padi. Udah tembu sida nya ngajat nya baru bala orang bukai mega ngajat mantai ke pengelandik sida iya ba mua mayuh. Dulu ga bala sida ke lelaki. Udah nyau nadai agi orang lelaki nya baru bala orang indu angkat ngajat udah nya tadi. Nyadi dalam pengerami nya bisi lelaki dua iku iya ka pemadu kering dalam menua nya dia. Sama bisi enggau orang puru dia. Semua orang isi nengeri nya Sigi nadai telaban ke seduai dua iku nya. Siku nya tadi benama Chemelik Lang Ari penama iya lalu siku nya tadi Jayum Tum Menua Bujang Singkang Kala. Seduai nya tadi enda sigi udah baum kediri seduai iya deka nguji lalu ngelaban Telajan tu bemain. Tak sebarang macham semain. Iya ke temu kitai mensia ku runding seduai iya lebih agi iya ke endang temu seduai empu da. Enda tau enda da pansut ka penemu tu pansut ka ba abis penemu tua tu ngelaban temuai nya buat. Kini ketua ngalau utai ke pelajar ketua ngelama tu da. Lama amat ga tua tu belajar menya. Tu meh maya tua ngansut mansut ke iya. Ti enda selai ngan aku engka iya bisi 50 taun tua nuntut ba selatan Mansur di menua aki selatan tanduk. Orang mangkang ati langit. Pia ku seduai iya berandau betelai-betelai enggau pangan diri berunding ka ngelaban telajan nya lagi. Aaa kira tengah malam benung orang bukai ngajat mansang meh seduai nya tadi lalu bejaku ngadang dulu kita bukai awak ka kami dua buat tu ga bemain. Kenua buat tu deka mai unggal anak temuai nya bebuti tupai begagai turun tunsang. Enti kenua enda mai enggai ke iya nya lalu enda bemain enda dipeda kita. Ditu baru kitai nemu sapa pandai sapa enda. Pia ku siku ari seduai nya bejaku dia ba mua mayuh dia. Pemesai seduai nya tadi ukai anchi-anchi. Belakang seduai siku-siku ka bisi lima jengka. Pah betis pan ngipak ka pemesai tubuh seduai iya mega. Datai seduai iya dia tadi endang udah chukup nyikap diri enggau semua perengka ke dikena bemain. Jadi dulu mega seduai iya mandang ke main seduai iya ngajat lalu udah tembu ngajat nya tadi lalu main pedang udah nya. Peda penu seduai iya pooh baka pupu empa penajam mata duku pedang seduai iya. Lalu bisi sedepa pemanjai sejengkal pengeluar mata. Dia seduai iya lalu muka langkah bungai chekak. Udu amat jamah seduai iya tipas kiba kanan lalu agi. Indu nembiak nyu takut meda pemalat seduai iya tadi muka bungai main seduai ba mua re mayuh nya. Irau ke enggai ke nyu tekena ke orang ke datai ne. Udah nya seduai iya lalu muka bunga tembung bepalu ngena kayu. Peda kayu ne tadi kena seduai iya tak ukai ke kayu mit ukai ke kayu sengapa nyau mesai kisar pei raya nya neh da kena bepalu enggau pangan diri. Lalu nadai ga tekena ke pangan laban sama bela sikar ne. Amat sikar penikar dua iku tu pia ku jaku orang betelai bejaku enggau pangan diri. Benung seduai iya udah uhh bemain dia seduai lalu ngangau ke telajan. Ni ne unggal mansang meh nuan enggau kami dua tu kitu ke bemain kitai tiga ai. Pia ku jaku seduai iya. Ooh ti seduai mai aku. Ka ga aku tu. Tang ti aku enda nemu kati ku dah. Aku tu nitih ke bungai seduai aja. Pia ku Telajan nyaut. Ninga munyi nya tadi lalu ditagang mentua iya dua iku inya aya Rengayung enggau Pengiran Jurai nya tadi. Enda ngasuh iya ngelaban seduai nya enggai ke iya tak tulih ke penusah ngapa. Orang indu perlu nagang seduai aga tai nagang iya mega. Ooh anang meh nuan telajan ambai wai ngelaban seduai nya. Sema iya menang lagi wai enggai meh kami rindu tu jadi enggau seduai nya. Anang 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 nuan telajan anang sekali kali. Pia ku jaku rindu ai bini iya nya dua iku nya tadi nih. Eh nadai ku enggau iya meh amai wai. Nguji ngapa meh tu laban bangat enda kala bemain umur aku tu. Nasit ke kaban dua iku nya unggal dua iku ne ti mai aku bemain. Ka ka aku tu ngai ka kumbai orang nya tadi enda nguji ka pia ku telajan nya wan. Lubah ku ngal ku iya ngangau ke seduai nya dua iku nya. Anang bangat kelalu berumban kitai tiga bemain, ku iya tadi. Nyadi tu pia unggal. Enggai ke nuan engka nuan ti bisi pedis laban kami dua lagi. Anang ngeransi ah. Laban nya sigi adat kitai bemain. Pia ku seduai nya bejaku dia. Ada degi-degi seduai dia tadi. Ngayan kediri ba orang mayuh dia. Au munggal nemu aku reti bemain da taja aku tu enda nemu. Nya alai seduai pan baka nya gunggal engka bisi pedis nama. Anang ngutuk anang ngutuk pangan diri kitai tiga lebuh ke bemain. Tang tu nya munyi ku tadi dungga tak semadi aku tu. Seduai ke nyau keras mai enggai ke kumbai seduai nya bangat enggai ke. Pia ku saut Telajan weh. Angkat seduai iya tadi. Udah nya ninga Telajan tu bejaku munyi nya reti Telajan tu ka lah. Ada muka kuda-kuda seduai iya. Sereta lalu nanam diri ba mua mayuh dia. Seduai iya lalu ngasuh Telajan ngerapat. Tang di Telajan tu tadi enggai ngerapat dulu. Laban nya seduai iya ke dulu mai bemain nya tadi. Alai seduai iya meh dulu ngerapat baka nya sapa mai nya meh dulu reti jaku Telajan tadi. Dia deh iya lalu nguji nanam diri. Lalu munsuh dua iku nama nya seduai dua iku nya tadi ngasuh iya ngerapat ngerapat seduai iya. Tak angkat meh chemelik tadi enda padah-padah. Ada enda chechamang tak lalu mengkechit kenu iya deka ngelempaika Telajan tu enggau pedang iya. Tang Telajan tadi lalu nyingkir kediri mimit lalu merechuk sereta nepan ba tanan bau chemelik nih. Dia Telajan lalu ngetis ke lengan Chemelik enggau pedang iya tadi. Pedang Chemelik lalu tebelengka pelanting ari jari iya. Meda utai nya udah baka nya lalu angkat ga Jayum tutun menua nya tadi deka mumpung Telajan ngena pedang iya. Angkat Telajan ne. Ari bau chemelik nya tadi lalu nepan ba punyung pala jayung. Lebuh nya Telajan lalu mantap tanan bau chemelik. Peda tudah chemelik lalu tesungkur rebah luput. Telajan lalu ngetis ka pedang jayung. Pedang nya lalu tepelanting lalu patah. Jayum lalu ngangkat ke tudah chemelik iya ke udah luput nya tadi. Au didup ke iya dia peda enda ga ngeleda. Bendar ke enda chemelik tu tadi ka ngidup kaban iya Jayum nya. Udah nya baru Telajan mega lalu negu pala chemelik. Nya baru iya nya tadi mensugau lalu angkat. Dai, kati unggal? Nama main agi bai seduai da? Pia aku Telajan bejaku. Main tembung empai. Nya uji ke kitai pia ku Jayum. Tang ati iya sigi kesal tak nangi-nangi iya. Kenu diau dia. Uhh. Aku moh nganti sekali tu unggal. Lagi nuan ngerapat aku ku Jayum nganu Telajan. Mai bari iya munggal nadai nya ngachau deh. Ti aku nganti nganti ga aku ku Telajan. Peda ku dia meh Jayum kenu dia wai. Tau nyu bepenchak, tau nyu bekun tau iya betembung. ngena kayu. Nya meh kayu tembung iya nya tadi uhh nyu merengung munyi iya pak pemalat iya bepusin. Mansang meh telajan ke iya lalu mekechit mimit tadi tak lesap meh iya tadi peda tak lalu nekung tepisan jayum nya tadi ngena tungkat penedat. Peda talu rebah jayum tadi tudah tuai. Kayu tembung iya lalu patah kena sangkut kaki telajan. Tak deh tegu telajan ba rusuk nya baru iya nya ngeleda neh. Lalu terus luput iya nya tadi. Udah nya seduai iya madah kediri badu. Engka nyunggai agi ngelaban meh nya. Enti main bukai tentu balat agi alah pia ku runding seduai iya. Indah main kendang dikenal ke seduai iya ke ditemu seduai ngelama tu ke dipelajar keduai seduai iya bisi 50 taun deh seduai iya enda enchauk. Jamah telajan tadi. Ya nya alai uhh kitai nyau ninga deh nih lepa deh. Angkat tu dulu kitai ngetu au ngetu ditu kitai ninga ke ni enda agi belaban sida tiga tu lagi. Dinga dinga ke meh au ti sida iya agi belaban bekeni ko telajan tu gasak seduai amat amat kini. Ok kita ka nemu saut nya dinga ke ba tusun program uhh telajan tu ensera telajan tu kujung agi ne tu iya nya tusun ti ke 18 ukai tusun ti ke 19 udah tu ok jalai aku ngetu kita pan mindah ke bukai meh kita nama pengawa kita ditu ok nyaja dulu bye bye.